Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia ruac bia jɛ liŋ mi pay bi rɛc kiɛ pay lat ruac mi bɛc bɛc bä mät. Rɛy wec kä Gambela ɛ riɛk ɛmɛ kulɛ tuɔk rɛy wec kä Itaŋ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Nɔmɔ ɛ Itaŋ, mɛ naan ci rɔ la̱th thi̱n jɛn ɛ. Ɛn mɛn ca lat kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ ca dhol mi tɔt mi tekɛ run 14 ca lat ɣöö ca jɛ bɛr kɛ mac thok yiër kä Itaŋ dee wec kä Ŋɔdɛ. Ŋɔdɛ dee wec dan min te wi̱i̱ yiër duno nan ɛmɛ te dee tɔrkä. Wa ci dhɔl tɔr mɔ cikɛ jiɛn cikɛ wi̱i̱ yiër ɛn gua̱th mi cua cu bɛr. Cua bɛr kiɛ ca jɛ pin kɛ mac thok yiër. Kɛn dhɔl cikɛ wä mac rɛy puɔl mi cɔali Patuäk rɛy wec kä Ŋɔdɛ kä Itaŋ cikɛ cu wä puak kiir kiɛ thok yiër ci mɛ ca lat. Ruac mɛ ca jɛ lat, Bia Kɛl Media. Ca lat ɣöö ca kɛ cu dua̱c mac ɛ ŋuɛ̈tni Anyuak ti ti kui̱ yiër kui̱c mi. Ɛn ɛmɔ wa cu riɛk mɔ cu tuɔɔk. Ca dhol ɛmɔ cu bär ni wuɔkdɛ ca lat ni ɣöö ken cua jac puɔlɛ ca jɛ naŋ duel wal ca buɔtdɛ yiɛn ɛ kim ca jɛ cu luɔc cieŋ. Ɛn dhɔl ɛmɔ ɛ gat wutdɛ mi cɔali Buɔ̱ny Nyuɔt. Buɔ̱ny Nyuɔt ɛ jɛn tekɛ gat dhol ɛmɔ mi ca wuɔkdɛ ca jɛ bär ɔnɛ. Ɛ mɛn kutdɛ thi̱n jɛn ɛ mɛn dee thop kɛn i̱ diaal ɛ kɔn ti la jiɛn bikɛ wä thok yiër ɛn thok yiër ti thi̱n ɔni. Cikɛ mɛ ca lɛr mɛ ca lat ɛ ca go̱o̱r yɛn ciɛn diaw thok yiër ɛ kɛ di ko dɔ̱ŋ dee yɛn näk. Go̱o̱r jɛ dee yɛn puak ciëni cikɛ puɔl kɔn dee kɛ rialikä mɛn mi ci mal cɛ ben. Ɛn ɣöö ba raan ba jɛ wä bär, cikɛ mi ci tuɔɔk kä dhol itɔɔt ɛmɛ ci mɛ gɔaa ki ba yi̱t ba jɛ wä bath. Lɛr mɛ jɛn da̱a̱n i̱ tuɔɔk rɛy wec kä Itaŋ. Ci dee mɛ ŋäc yɛn ɣöö to ɛn security kɛɛliw ca la̱th piny dɛcɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Gambela. Go̱o̱r jɛ dee raan dee rɔɔdɛ tit ko ci riɛk cɛ bä pɛn tet kädu. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n ci tuɔɔk moran puak a go̱o̱rɛ bi rɔɔdɛ tit ni diaal kɔn dee wi̱i̱ni gua̱th dan cirkɛ jɛn ŋɔt nɔmɔ ki Itaŋ. Gua̱th kɔn ji̱ kɛ pi̱w thi̱n, ɛ jɛn wi̱c kiɛɛr, ɛ jɛn gua̱th dan na wiaw thi̱n mi na puak thi̱n. Duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn ɛ kɔn thɔ̱ŋ mi dee yɛn kɛ la lɛr ko ci riɛk mɛ cɛ dee tuɔɔk kä kɛ. Ci jɛn kui̱ny gatdä mi tɔr mɛ mi ca tetdɛ bärɛ kä ruaadɛ dee riɛk tuɔɔk kä jɛ mɛn nɛy ti ŋuan ŋäc kɔn i̱ Itaŋ la na mal anakɛ thok yiëë thi̱n ɛnɔ. Go̱o̱r yɛn dee yɛ rudun tit ko ŋot kumɛ kɛnɛ gaŋ mi di̱t kɛnɛ ni naŋ gua̱thni diaal. Ɛn gua̱a̱r yɛn thi̱n dɛr gua̱a̱r dee yɛ rudun tit cɛ mi guiɛn ɛmɔni. Ŋɔtdɛ tëë thok yiër kiɛ gua̱a̱th dan la na jiɛm na kulɛ pua̱k wi̱i̱ kiɛɛr ko tëëkɛ ka̱a̱k ti puɔ̱rkɛ. Jɛn tëëkɛ dhuɔ̱ɔ̱l kiɛ dhuɔ̱ɔ̱ny mi te thi̱n bä gua̱a̱th mɔ kä Ŋɔtdɛ la bɛr la kɛn rɔ̱diɛn lät rɛy dhulä bä bikɛ na näk kui̱ yiër kɛ mec tin kɔn in jäl kɛ kɛ. Go̱rɛ jɛ dee na bä dee na rɔ̱diɛn ti̱t. Mi ciɛ jɛn la ba jäl kɛɛl kɛ ni ri dit ko to bia pua̱k ɛ te te dun tëëkɛ ti muɔth muɔth ko dee yɛ rɔ kulɛ gaŋ kɛ kɛ. Ɛn gaŋ ca jɛ pen rɛy kum kä Ethiopia dee raan dee rɔ dee gaŋ. Kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ ɛ jɛn dan dee nuɔ̱ŋ yɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe ki go̱rɛ ji̱n bä bi nyuak anɛ diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn in kɛn information ɛmɛ kiɛ lɛr mi kɛn ɛ cop tɛrɛ diɛn. Bia go̱r ɣöö bia ruacni diaal tin kɔn ba nuŋ ɛ kä Nuer Online TV bi yɛn ka liŋ kɛ mal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bia tekɛ mal.